Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. A menger Rubrik Retro schwätze mer haut iwwert en Artikel aus dem Essentiel. Deen Artikel gouf de 15 Mee 2012 publizéiert. Haut si mer de 26. Juni 2022, also knapps 10 Joer dono. An jo, da lauschtere mer, en ass op Däitsch, e geet iwwer mäi Witzbuch. Hei ass d'Buch 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Da maachen ech elo mäi Mikro aus an da lauschtere mer dann. Witzebuch So wird Luxemburgisch lernen lustig. Schifflange, der Lehrer Jerome Lulling hat 170 Witze gesammelt und auf Luxemburgisch übersetzt, damit Schüler nun noch mehr Spaß beim Erlernen der Sprache haben. Lessenziel, erzählen Sie uns in wenigen Sätzen, um welche Art von Buch es sich handelt. Jerome Lulling, Luxemburgisch Lehrbeauftragter Das Buch beinhaltet 170 Witze auf Luxemburgisch. Ich habe viele Wörter, Ausdrücke und Redewendungen auf Französisch übersetzt. Es gibt auch eine CD dazu, aber die ist nicht an allen Verkaufsstellen erhältlich. Wie können Witze beim Erlernen der luxemburgischen Sprache helfen? Meine Schüler fragen immer nach Liedtexten und manchmal auch nach Witzen auf Luxemburgisch. Da habe ich mir gesagt, dass es eine lustige Art sein könnte, die Sprache anhand von Witzen zu lernen. Ich habe absichtlich nicht alles übersetzt. Das Ziel ist, dass der Schüler versucht, den Witz mit dem vorhandenen Vokabular zu verstehen. Nach welchen Kriterien haben Sie die Witze ausgewählt? Ich habe 500 zusammengestellt, die ich auf französischen und deutschen Internetseiten gefunden habe. Die 170 Verbliebenen sind frei von sexistischen, nationalistischen oder religiösen Anspielungen. Ich habe sie dann ins Luxemburgische übersetzt. Für welche Leser haben Sie dieses Buch geschaffen? Eher für Erwachsene. Das Buch ist für Schüler jeden Niveaus geeignet, denn manche Witze sind einfacher zu verstehen als andere. Lessenziel Online Chloe Murat. Jo, dat war da schonn den Artikel. Villmools Merci un den Essentiel. Nach puer Informatiounen iwwer mäi Buch. Dir kënnt d'Buch och ëmmer nach kafen op der Internetsäit ernster.lu oder ernster.com. Wann der do no Lulling Jérôme sicht, fannt der d'Verbentabellen. Déi verkafe sech ëmmer nach ganz gutt. Villmools Merci. Dann mäi Buch 170 Witzer op Lëtzebuergesch, dat verkeeft sech elo net méi esou gutt. An d'Kräizwuerträtselen op Lëtzebuergesch, do ass just een Heft erauskomm. Jo, wa mer dann op d'Buch klicken, wat gesi mer dann? Jo, et ass op Plaz Nummer 203. An hei riets gesitt der déi Buttiker, wou der nach en Exemplar kafe kënnt. D'Buch ass op Lëtzebuergesch an d'Schlësselwierder sinn op Franséisch iwwersat ginn. D'Audio-Dateie vum Buch fannt der och op Amazon, MP3, 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Da kënnt der déi hei lauschteren. Der fannt se och hei op Apple Music, sinn ëmmer déi selwecht. Sinn all Kéiers 10 Witzer, jo, an da kommen déi nächst 10 an dann déi nächst 10. Et sinn déi selwecht wéi déi wou am Buch stinn. An dir fannt se och op Spotify, voilà, a mäin aneren Album och nach, sech virstellen an esou weider. Do ass an der Schwämm de Witz Nummer 100 wahrscheinlech, jo. An d'Buch selwer, dat gesäit esou aus, dann hutt der hei uewen de lëtzebuergeschen Text an ënnendrënner hutt der ähm, d'Iwwersetzung vun de Schlësselwierder op Franséisch. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An dann nach meng Bicher, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir!